Beograd na vodi je tako treš, izgledat će ceo grad kao Marakeš, kao Bangladeš, samo daj nam keš. Kad sam u klubu trošim arapske pare. Ma nije moguće da se Gazim smilovao poslije 2 godina skoro da izbaci novi video, čoveče. Ljebac ti poljubi more. Uglavnom, braćo, šta je Vojkan hteo da vam kaže? Želim bi da vam se zahvalim na jako velikoj podršci u protekle 3 nedelje, realno, brate, pokidali smo, brate, i s pregledima i sa subscriberima i TikTok mi ušuri jedan klip otišao, brate, na pola miliona fazon, koliko ima. Pola miliona viewsa, drugi imaju po 100, po ne znam ja, 150 i 34 hiljada. Bukvalno klip koji najmanje ima pregleda ima 15 hiljada na TikToku i to vam stvarno super hvala. Znači uspeli smo malo da izguramo pričicu, razumeš? Tako da eto, rešio sam, brate, pošto te nisam pravio nikakav specijal za 1000 subscribera, što bi ga realno i pravio, brate, će pravimo na 10.000 kad dođemo. A 10.000 to mi je cilj, evo, sada je koji? 25. ne znam ja koji decembar, znači... cilj do sledeće godine, znači do kraja sledeće godine je 10.000, znači do tad mora da stignemo, 100%. Tako da eto, da, samo se zahvalim na tome i da sam sam sebi zadao, brate, ovaj cilj i to. Tako da možemo da se prebacimo na priču, znači kako sam ja isprozivao девчонку, što ja ruski, no pacani, послушайте меня, я не русский, я серб, только учил русский на интернете и все. Eto, to je to. U suštini, ljudi, slušajte sad ovako. Najjača priča ikada, verujte mi. Leta gospodnjeg 2022. godine, znači ove godine, kako se zove, blejmo, brate, ja na poslu, 3 ortaka s kojima sam blejao, brate, na poslu, sve, ja rekao, ljudi, ajde organizujemo nešto na more da odemo, razumete? I kao, ajde ovo, gde ćemo, Turska, Hrvatska, Grčka, ovo, ne možemo, brate, ortak nam je Rus, brate, ima... Pošto, jel te, zbog ovog svega što se dešava sada, ne može da ide u države koje su u Europskoj uniji. To jest, može, ali treba mu viza, bukvalno mu treba viza za sve, za Bugarsku, Rumuniju, svuda. Gde ćemo, šta ćemo, najjeftinija varijanta, ajmo mi bavimo i u Crnu Goru, Herceg Novi. Ništa, otišli, brate, sve lepo, spakovali se šminkice, znači znate koliko imam lude klipove sa mora, znači tu s plaže, iz klubova, gledat ću da ubacim tu nešto u priču ako može da se poveži sve. Znači, vidi, najluđe more ikada, bukvalno, brate. Ovo je, ljudi moji, Andrejev svrš, brate. I sad tako drugi, treći dan, mi na plaži, malo poznajemo grad, pivice, ženice tu, brate, odemo, brate, na plažu. Znači, ko najveće seljačine, majke, ja vam kažem, pogledajte kako sam izgledao svaki dan. Znači, kačket, naočare, minđušica je tu, spikica, tad sam na more počeo da pričam ovako, pravo da vam kažem, ne znam i zašto sam tako počeo da pričam, bukvalno mi samo došlo, ni ja nisam znao da mogu toliko dobro da ih imitiram, leba mi vam kažem. Ništa, idemo plažica, sedimo ko seljačine neki jedemo na plaži, krkamo paštetu, kobasice, tu se sluša Bob Marley, pije se pivce, sve, znači, upadamo u oči samo tako, bukvalno glave za šutiranje, brate. Kogod prođe, što čuje muziku, što vide nas, kako vrištimo od smeha, razumete? I drugi, treći dan na moru, ja kao, znaš, blejmo na plaži i sve, ja i moja 3 ortaka i sad jedan lik, brate, zaspao na plaži, drugi pijan, treći neće da se kupa, rekao, ljudi, hoćete, brate, do Bobe da odemo, da isplivamo, da vidimo dole što ima, malo ronimo, brate, se sprdamo. Kaže, brate, ne mogu, nije mi dobro, pijan sam, kaže, brate, ne mogu, mrzi me. Treći zaspao u fazu na plaži i on se napio isto. Ja rekao, pa vi kakvi ste mi neki pajtosi, brate. Rekao, ništa, ljudi, otišao sam ja sam, uzimam naočare, stavljam na glavu, dolazi hot Vojkan, skaču u more, treći pliva. Ja rekao, što duže da odem, da vidim koliko mogu bez vazduha, razumete, sve pliva, brate. Roni šta već, i ja dolazim do Bobe, brate, da se uvatim za Bobu i tu sam sa strane vidio da je neka devojka i neki lik. Ja da se uvatim za Bobu, brate, i čuješ ovu devojku. Mrš, ne može, to je moja Boba, mrš bre, pizdati materina, šta? Ja ovako stao, ovako gledam, brate, znaš, devojku vidim prvi put u životu, brate, razumeš, ništa ju nisam uradio, samo sam prevotao da se uvatim za Bobu, to bili s nekim likom sa strane. Ja ovako stao, znaš, brate, zabezekno se, kako se to kaže, razumeš?
Ja ovako, znaš, ono, videla devojka da sam se izgubio skroz. I ona kaže ovom njenom drugaru kao, jao, možda je stranac, kao, znaš, i meni odmah u glavi, da si, sad si legla na rudu, ženo. I ona kao, excuse me, where are you from? I ja kao, I'm from Russia, from Russia, iz России, ja iz России переехал в Черногорию. A, i ona sad, brate, učila ruski u školi, nešto malo je znala, tu se nešto krpili, dodavali ovo, ono, a taj njen drugar samo čuti sa strane. Sisa. I kako se zove, i ona kao, da, ja učila sam ruski u školi, ovo, ono, kao tu se razumemo, nešto malo i sve. I, brate, ušli mi u priču, ona kao, izvini što sam se drala na tebe, ovo, ono, kao, nošo, rekao, dobro, ja sad krećem da smišljam, brate, prvo mora se prebacim na ruski skroz, a dobro pričam ruski, da imam dobar akcenat, iskreno, brate, stvarno. Mislim, valjda ste videli po streamovima i sve da mogu budem i Albanac, i Turčin, i Rus, i Albanac, i Hrvat, i Bosanac, i itd. itd. Kako se zove, tako da, brate. I ona sad mene kreće pita, odakle si, šta, s kim si došao ovde, koliko imaš godina, sve na ruskom pričamo, znaš. Ja kao, mi je 20 let, kao imam 20 godina, došao sam ovde sa drugarima, nešto sam kao prvo došao u BG, da vidim ono turistički i sve, pa sam se vratio u Crnu Goru, ja njoj tako kažem, to sve na ruskom pričamo, znaš, kao da se vratim malo u Crnu Goru na more, nikad nisam bio, itd. Kao mi u Rusiji, brate, ladno more, gde ćeš da se kupaš u Rusiji, brate, si lud. I ona me kao posle pita neka pitanja, kako se zoveš? I rekao sad, mora kažem, rekao Andrej se zovem, mora kažem neko rusko ime te, brate. Aha, koliko imaš godina? Rekao, nje 20 let. A, super, odakle si, iz kog mesta? Rekao, neko malo mesto pored Moskve. Slagao sam je ceo život, brate. I sad, pazite, najjači deo kreće. Pošto, jel te, ja sam kao Rus u njenim očima, a ovaj njen ortak, znači, samo stoji sa strane čuti, a ovaj mene zapitkuje nešto non stop za ruski, za gramatiku, za alkohol, za pivo, za vodku, ono, brate, znate kakve predrasude žena ima. I nije što ona mene pita neke reči, lupam pita, to dan danas ne znam šta to znači, lepo mi vam kažem. Kaže, izvini, šta na ruskom znači valnavati ili tako nešto? I ja kao, pa to ti kao surfing, kao, znaš, a ono, bukvalno pita me tako neke reči ili rečenice šta znači, ja njoj kao nešto objašnjavam, a to ne da nema vezu s vezom, te vra, ja ne znam šta znači, kao izmišljam neko značenje, razumeš? I ona kao, a, dobro, ovo, ono, brati, ja nju sad kreće, najjači deo zapravo, i sad ja pitam nju, kao, koliko ti imaš godina? Kaže ona, kao, imam 33. Koliko bre imaš godina? Kaže, brate, imam 33. Ja ovako stao, devojka izgleda kao da je moje godište, eventualno mlađi od mene, razumiješ? I rekao, 33 godine imaš? Kaže, da, brate. I ja, i slušaj sad ovo. I ja nju krećem, ono, pitam kao šta radiš, studiraš, brate, mislim, kontam, naša imaš ljude po 30 godina, mislim, ne po 30, nego od 30 godina koji studiraju i dalje, da li su kasno upisali faks, to već ne znam i sve. Kako se zove... Ne, ona nešto radi, nemam pojma ni ja, sad tu se ni ne sećam pravo da vam kažem, a i balava me čuk. I brate, posle nekog vremena tu pričamo, brate, ja pitam nju kao na rusku, to jest sad smo već prešli na engleski, ali opet mora pričam ovako, evo ovo sam je pitao. On the scale from 1 to 10, how do you rate Russian guys? Are they pretty or looks bad to you? Kako ti se sviđaju Rusi, su ti lepi ili ružni? I ona kaže, ne, vi Rusi ste tako prelepi, ti si baš lep dečko, imaš lepo lice, lepo si građan, vamo tamo, sređen, frizurica, minđušica, brate, lančić, razumeš i sve. I ja kao, da, i u Srpkinju su jako lepe devojke, vamo tamo. I sad to traje već, dobrih pola sata, 45 minuta, ja blejim na Bobi, druže, kad pogledam ovo, cijela ruka od Bobe, od alge mi je ostalo ovako, zeleno mi je ostalo od alge, brate, prsti se smežurali, znači, ne znam kako su ribu nisam pretvorio, znači, ono je užas, pola sata, 45 minuta, blejim na Bobi, tebra, ja već vidim, brate, vidim ovi moji sa plaže, razumeš, stoje ovako kao gledaju i vide da blejim s nekom ribom, tebra, i kao odavde ovako, ajde, kao ako mi mašu, naš, brate, i sad, slušajte ovo, ja ne znam šta sam nju više lagao, majke mi vam kažem, slagao sam je ceo život, nisam ja nju ništa prozivao, nego samo u fazonu sam isprdao da sam Rus. A gde je Rus, ja Albanac, brate. I sad ona meni nešto priča ovo ono, ja njoj kažem, look, ovako sam rekao, I have to tell you something, but you gonna be angry on me. I ona kao, no, skaži, davaj, aj kao, neću budem ljuta kao na tebe, ajde, reci slobodno. Ja njoj kažem, a i njen drugar isto tu svo vreme, kaže, ma sprdam te, brate, ja sam Srbin, ovo, znaš. I ona ovako stala, znaš, brate, kratak spoj u mozgu, bum, te, bre, razumeš?
I ona kao, kako te bre nije sramota, vidi na šta ličiš, gle kaka ti je vilica, vidi nos kaka ti, gle kaka ti glava, ko zgaženi kikiriki, brate. A do pre 5 minuta mi je rekla da sam lep Rus, da imam lepu frizuru, brate, ne znam, minđušice, osmeh, zube, vamo tamo, i sad sam najružniji kao lik na svetu, razumeš? I ona se tu krenula me prska voda da me psuje, brate, sve živo, ono, do čuku naskurđela, pa nazad, pa do, brate, prvog pretka, ono, razumeš? Ja njih kažem, ma šalim se, nisam ja Srbin ni Rus, ja sam Albanac. I ona ovako, kaže, molim bre, i rekao, ja sam Albanac, Gazim se zovem, a Gazim je tek tad, to je prvi put zapravo kad sam stvarno iskoristio Gazim. I ona kao, pa ti dečko bre nisi normalan ovo, on je rekao, druže Srbin se, maja sprdam te, nisam Albanac, šta ti je brate, smiri se devojko, znaš. I dođe on i kaže, ma ti, ovo što radiš, ovo je za zatvor, ovo je brate lažno predstavljanje, ovo je, ti si profesionalni prevarant, ti si lopovčina, a na kraju što najgore, ono, mi, brate, tih dana na moru smo ostali, brate, malo bez para, bili smo jedno vreme u Škripcu i onda morali smo da se snalazimo uglavnom i ona meni kaže, ti si profesionalna lopovčina, ja kao u fazonu, pa, ono, nije da nije, mislim, ono, znaš, ne, ljudi, ne, ovo je bila šala. Now this just in, police officers in Lancaster, Pennsylvania were asking people to be on the lookout for a man who robbed a store. And I think we do have his description. Can we take that? Let's take his description. Okay. This is the guy they wanted people in Pennsylvania to be out on the lookout for. He's got a nose and some hair that goes like that, and he was Ovo je bila šala, ljudi, znači ovo je brat Gazim, nije Vojkan. Gazim i Vojkan su dve ličnosti. I brate, ona se tu izvrištala na mene, brate, i ono, švedski stop psovki, bukvalno ono, pa fazonu Vojkan, evo biraj, brate, koju hoćeš, šta, da li hoćeš majku, oca, buduću ženu, decu, sestru, sve. I brate, meni ono, ja fazonu, aj bre, devojko, ništa ti loše nisam rekao, samo sam te sprdo, nisam je psovao, nisam te ogovarao, nisam ti rekao, brate, ti šljuha, ti ta tupaja djevuška, znaš, ili tako te neka u fazonu glupa riba, brate, nisam mi to rekao, nego samo sam je sprdo ovako i ono tu dalje kreće da psuje sve ovo ono, da sam ja kukavica, da ja nemam pojma šta mi sve još nije, brate, rekla, i ja rekao mu, pusti priču, ja zaronim, otplavim, dronim, brate, do ovamo, do obale, brate, izlazim i svi vrtaci, brate, šta je bilo, matori, ko je ona riba, brate? I ja sad njima ispričam sve, ovaj lik što je bio pijan se otreznio od smenja, ovaj, brate, ajmo na pivo, proslavimo, kakav si ti lika, znaš i sve, i brate, tu, ono, mi vrištimo nas, pazite, ono, čuli ste na streamu kako se ja smejem. I pritom još 3 ortaka koje se smeju slično, brate, kao ja. Znači, cela plaža ječi, brate. I ništa, mi tu nešto blejemo ovo, ono, grickaju se semenke, pije se pivce, razumeš, zvučnik, sluša se Bob Marley. Znači, samo ono, čekaj. One love, let's get together and be alright. Znaš, ono, opuštencija, brate, imamo 20 godina, na moru smo, radili smo se ko stoki da bi otišli na more, razumiješ, i sve. Uživamo, znači nije nam dobro, brate, a mi bili umorni, brate, ne znam, i od posle do ovoga, znači jedva smo čekali da dođemo na more. I brate, vidiš ti posle 5 minuta, ona izlazi s vode s ovim njenim drugom, a drug je moje godište, znači on ima 33 godine, drugi ima 20, znači 13 godina starija, to je kao najbolji drug. Weird flex, but okej, znaš. I brate, izlazi ona kao, samo ću ti kažem, kao su ovo tvoji drugari, znaš, i rekao, jesu. I kaže ona, ovo je sramota što ti radiš, ja ću tebe da prijavim, ja ću tebe ovo, i ona kaže kao ti si, i onda sve, znaš, tako nešto me nakantala, ono, na grbinu mi dala, brate, ne znam nija koliko, kako se zove, ono, dela, brate, i kogu ću da gulim robiju, fazon, ono, zabijeli, razumeš? I kako se zove, ništa, ona mene tu smarala, posle otišla, i moji drugari, brate, kakav likuša, šta nije u redu, samo si se sprdao, mislim, ja razumem da se ona iznervirala, kao, brate, uzmi kao sprdnju, razumeš? Nisam je psovao, nisam je vređao, to sam joj već rekao, nisam loše ništa mislio da uradim, nisam znao da će tako da se iznervira, mislim, ja sam očekivao reakciju, bila je reakcija jedno 5 puta jača nego što sam ja planirao da će biti. I pazite sad ovo, mi viđemo, pošto jel te to je na plaži da je blejimo svaki dan, mi viđemo tu nju, brate, sa tim njenim drugarima, mi pijemo pivo i ona svaki put kad prođe pored nas nešto je morala da dobaci, brate, da li kaže
a gde ste moji Ruščići, pozdrav za lažnog Andreja Rusa, pa mi tako nešto dobacuje sve, a riba toliko iritantna, brate, nekako, i uvek kad god pogledam, brate, na njen peškir, on ovako bulji gleda u mene, šta radimo, ovo, ono, pijem pivo, znaš, ona meni kaže, još prvi, kad ste vi došli? Ja rekao, brate, došli smo, ne znam kad smo došli, rekao, prvi dan, ono, kad me videla, kaže, videla sam ja kako ti otvaraš pivo i oni tu drug, videla sam da ste seljaci odmah, a mi nismo znali kako otvorim, imamo oko ograda i kao nešto od ograda otvarali, razumeš, ono, brate, da se snađemo, mislim, znaš, ono, videla sam ja kao da ste vi seljaci još i tad, i ti fazoni, brate. I ništa, umeđu vremenu upoznao mi još 8 devojaka koji su sprat ispod nas, znači 4 budale gore, brate, na spratu, sprat ispod 8 devojaka i mi se zgotivili s tim devojkama, znate, ovo ono, sve do jaja, full pričica. I ja krenuo da im pričam za tu ribu, brate, šta sam joj uradio i kako sam je prankovao, kako sam joj rekao da sam ja iz Rusije, i tako dalje, i među ona meni kreće da piše. I šalje mi poruke, sad ću da vam stavim ovdje screenshotove, ja se nadam da će lepo da se vidi, kao izvini, a pritom, niti sam joj rekao stvarno kako se zovem, to jest rekao sam da se zovem Vojn, brate, ali nisam, a ja sam Hot Vojkan, brate, na YouTube-u i na ovom Instagramu. I brate, ona našla moj Instagram, zapratila me, na YouTube-u mi isto pisala neke komentare na nekim starim klipovima od pre 2-3 godine, psihopata, nećete verovati ko je, slušajte se sve desilo. Kao, izvini Vojkane, a pritom napravila skoro lažan profil, 0 pratioca, 0 ljudi koje prati i 0 slika i nema sliku, brate. I ne znam, u stvari znam kako zove, ali eto, brate, čisto radi reda neću da otkrivam, brate, imena. Ona mi se javi kao, izvini, ovo što sam ja tebi uradila na plaži je bilo malo previše, nisam baš tako htela da ispadne na kraju, malo sam ja preterala, ovo, ono i sve. I ja kao, znaš, i tu mi je napisalo ovoliko poruketinu, sad ja ne znam tačno otprilike, to jest ne znam od reči do reči šta je napisala, ali ja vam kažem otprilike, ja sam to čitao pre, ne znam, 3-4 dana, te stare poruke. Kao, jako si dobar lik, želim ti svu sreću u životu, da budeš uspešan, znate, nekakve poruke, brate, mislim i sve. I ona meni kaže, kao, opet mislim da je malo previše, možete da se sprdaš na neki mnogo bolji nivo, ovo, ono. Ja kao napišem, bukvalno samo u fazonu, ok, hvala ti i ćao, doviđenja i to je to, brate. Recite kakav likoša, kaže, ona će mene prijavi, ja sam ovakav, ja sam onakav, ja sam profesionalno lopovčina, prevarant. Brate, naš ono, devojko, smiri malo, loptu spusti na zemlju. Krećite! Zlo, brate, i tako da kažem, to je jedna priča s mora, kaže, rekao sam da ću ubacim neki klip ovdje koliko ih budem našao, brate, i sve, da ono čisto bude povezano, da vidite kakva ekipa bila, brate, na moru, znači 4 budale. Ako mene pitaš, mogu da ti preporučim da kad dodeš u Herceg Novi, molim? Ne znam, čekaj, snimam nešto. Znači u Herceg Novi kada dođeš, odeš na plažu Bla Bla se zove, mnogo dobar. A ti kako si? Jesi? Nisi? Dobar si. I tako da, ono, bilo je tu još par dana me nešto proganjalo, poslije sam nešto kao normalno pričao s njom, mada, brate, znaš, ne znam, jako nekako neprijatna devojka, ne znam šta da vam kažem, ljudi moji, tako da, eto, nadam se da vam se svidjela ova pričica, ljubi vas brat Vojkan, znači vaš seksi domaćin Hot Vojkan. I eto, to je to, ovo je, ajde, kao ne mogu kažem da je specijal za 1000 subscribera, brate, ali eto, malo čisto da izbacim neki klip, brate, i sve. Tako da, ništa, ljubi vas, brat, hvala vam ljudi još jednom na ovolikoj podršci. Ići ćemo da kidamo još dalje, znači i Rusi, i Albanci, i svi ljudi, brate, znači ono koje znam da imitiram kako pričaju, sve će to da se šljaka, brate, na ovom Omegleu, tako da vaše samo da subscribe-ujete, da uživate i da slušate mene šta serem, jer bukvalno ja nisam nešto smešno, nego ja samo, brate, ovako dođem, uzem mikrofon i krećem da serem u njega i ljudima se to sviđa, ljudima je kao to smešno i eto, bukvalno to je to. Tako da, eto, ljudi, like, share, subscribe, hvala vam puno, imam puno ovakvih priča iz života, s mora, pogotovo, brate, tek, kako se, tako da, eto. Nadam se da vam se svideo klip, ljubi vas vaš brat Hot Vojkan i, kako se beše kaže na albanskom, doviđenja. Miru pavši, ajde, vidimo se na sljedeći stream, lajkaj video, lajkuj stream,